Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 maˬ ka naˉ 6 te leh 10 awˬ hk'aw lo, bon hkawˇ htaꞈ g'aˇ henˇ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ htaꞈ maˍ laˇ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ htaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ pehˬ piˇ cawˇ ve yoˬ. Taˇ dawˇ yaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ hk'a mvuhˇ hk'a na te maˇ hpehꞈ. Chaw teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ awˬ yawˇ sheˍ ve hk'e yawˇ g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. A shu yawˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ sheˍ ve k'o, awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo luˬ ve sheˆ ve htaꞈ g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Awˬ ha hpu htaꞈ caˉ daꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ sheˍ ve k'o, awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo co tiꞈ ha tiꞈ htaꞈ g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Daꞈ ve htaꞈ te ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ maˇ nuˇ leh te-a veuˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui nyi ma maˇ luˬ ve k'o, awˬ yanˇ cawˇ ve teˇ yanˇ ngaˬ hui g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Te hpehꞈ ve hk'e, chaw hk'a peu-eˬ awˬ pon daꞈ ve htaꞈ te-a veuˬ. Yehˬ yaˇ k'a yaˇ tehꞈ k'oˆ ve yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon leuˉ leh daꞈ ve htaꞈ te-a veuˬ. Daꞈ ve htaꞈ te ve chaw teˇ hpaˍ daꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a leh, haiˬ ve htaꞈ te ve chaw teˇ hpaˍ haiˬ ve awˬ bon htaꞈ g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ cawˬ taˍ ve kaꞈ, yaꞈ nyi daꞈ ve htaꞈ te ve chaw teˇ hpaˍ k'o haˍ chehˇ g'awˇ chehˇ leh, haiˬ ve htaꞈ te ve chaw teˇ hpaˍ k'o g'aˇ hteꞈ paw la sha la chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le mehˆ hk'oˆ hk'a tawˍ leh g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ a shu yawˇ sheˍ ve hk'e le g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ kaꞈ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ chehˇ ve. Chi pa taw daꞈ ve htaꞈ te kaꞈ haˍ g'awˇ chehˇ ve, awˬ haiˬ teˇ hpaˍ k'o awˬ k'awꞈ paw sha chehˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ meh daꞈ ve htaꞈ te leh haˍ g'awˇ k'o, haiˬ ve htaꞈ te leh paw sha veuˬ k'oˆ laˇ k'o, ngaˬ hui awˬ hk'aˇ oˇ ve htaꞈ k'ai tuˬ ve laˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ geh dawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. A shu hk'aˬ ma haiˬ ve te kaꞈ te, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, daꞈ ve htaꞈ te leh awˬ bon g'a ve maˇ k'oˆ, maˇ g'a ve maˇ k'oˆ, awˬ bon g'a tuˬ awˬ pon daꞈ ve htaꞈ te maˇ heˆ. G'uiˬsha daꞈ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui daꞈ ve htaꞈ te ve yoˬ tehꞈ, nyi ma awˬ hk'aw lo hkanˍ yuˬ leh daꞈ ve kanˉ htaꞈ te k'ai tuˬ awˬ pon teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ sheh k'awꞈ k'ai taˍ ve Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 ka naˉ 6 te leh 10 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui awˬ lawn awˇ maˬ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve, awˬ lawn peu teˇ maˬ ka naˉ 6 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, bon hkawˇ htaꞈ g'a henˇ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ htaꞈ maˍ laˇ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ htaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ pehˬ piˇ cawˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ liꞈ maˍ laˇ ve saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma htaꞈ awˬ bon hk'a dehꞈ te hk'awꞈ piˇ. Ngaˬ hui htaꞈ bon maˍ laˇ ve bon kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ tanˇ piˇ luˬ piˇ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 9 maˬ ka naˉ 7 te leh 15 awˬ hk'aw lo g'aw nyi. G'aˇ hpfuhˇ maˇ caˇ caˇ te leh maꞈ yaˇ te chehˇ ve cawˬ laˇ. G'aˇ hpfuhˇ maˇ heuˆ heuˆ te leh g'aˇ ga chehˇ ve cawˬ laˇ. Caˬ maˇ g'euꞈ jawꞈ gaˇ gaˇ te leh caˍ ti chehˇ ve chaw cawˬ laˇ. Cuˉ g'uiˬ maˇ dawˬ gaˇ gaˇ te leh nuˇ hu chehˇ ve chaw cawˬ laˇ. Vaꞈ maˇ dawˆ caˇ gaˇ gaˇ te leh vaꞈ hu chehˇ ve chaw cawˬ laˇ. Maˇ cawˬ k'oˆ ve, chaw teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ te ve kanˉ hk'e le yawˇ g'a tuˬ ve a hkawehˇ yeˇ cawˬ ve ceˇ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ co ha hpawˇ lo kanˉ te chehˇ ve tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ awˬ to kaꞈ, bon yaˇ shiˉ yaˇ chi ma ma geh lo bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ tanˇ laˇ ve, ga laˇ ve htaꞈ yuˬ tuˬ ve a hkaw-anˬ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 18 awˬ hk'aw lo, nawˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ sheh k'ai laˇ chehˇ ve awˬ hoˉ chaw mawˇ teˇ hpaˍ leh nawˬ hui htaꞈ bon hkawˇ maˍ laˇ leh maˍ laˇ sheˆ laˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ nyiˇ pun yawˆ yan cawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Neˇ maˇ Laˇ hoꞈ ve liꞈ hpu awˬ hk'aw, yaꞈ hk'aˇ, maˍ ve liꞈ hpu awˬ hk'aw နားစွပ်သောအလှူကို ခံထိုက်၏လေ. Tanˇ laˇ luˬ laˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ nyiˇ pun kaꞈ hkanˍ keunˍ ve yoˬ ceˇ. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ kaꞈ hk'a bvuhˆ g'a caˇ tuˬ loˍ ve, loˍ ve yehˇ tuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a ceˬ hk'a cawehˬ cawˬ tuˬ loˍ ve, chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi paw sha leh uiˍ la mvuh la chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo cawˬ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ ve bon kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon loˍ ve hk'e te hk'a biˇ biˇ te piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ hk'aw cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ tiˉ k'o, chi ve htaꞈ te g'a tuˬ ve coˇ caˇ chehˇ sheˍ, te g'a ve kaꞈ maˇ cawˬ sheˍ, te chehˇ ve kaꞈ i jaˇ chehˇ sheˍ ve, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ bon hkawˇ maˍ laˇ ve ngaˬ hui g'a hkanˍ k'o, maˍ laˇ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ pehˬ piˇ cawˇ ve yoˬ tehꞈ k'o, k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ te cawˇ ve daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo Ngaˬ hui ve saˍ laꞈ, saˍ laꞈ ma, ngaˬ hui ve saˍ laꞈ, ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ sheˆ laˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e te g'a ve hk'e le, te piˇ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve, daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ pehˬ piˇ cawˇ ve ceˇ. G'uiˬsha Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a kaˇ ve, daꞈ ve kanˉ chi teˇ maˬ shu maˇ te k'o ngaˬ maˇ te laˇ. Shu maˇ te kaꞈ ngaˬ te ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ nyi leh G'uiˬsha ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ g'a te piˇ ve awˬ bon teˇ ceuˬ ca yuˬ puiˉ ve bon yaˇ shinˉ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ, shu maˇ te kaꞈ te chehˇ tuˬ ve, daꞈ ve kanˉ chi teˇ maˬ htaꞈ awˬ yeˇ nawꞈ lawꞈ lawꞈ te chehˇ tuˬ ve awˬ pon, awˬ lawn peu teˇ maˬ teˇ geh henˇ yuˬ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ lehˬ, ka naˆ ehˉ suhˍ te leh hiˉ awˬ hk'aw lo, taˇ dawˇ yaꞈ G'uiˬsha htaꞈ hk'a mvuhˇ hk'a na te maˇ hpehꞈ chaw teˇ g'aˇ lehˬ, a shu yawˇ awˬ yawˇ sheˍ ve hk'e g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. A shu yawˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ sheˍ ve k'o, awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo luˬ ve sheˆ ve htaꞈ g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Awˬ ha hpu htaꞈ caˉ daꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ sheˍ ve k'o, awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo co tiꞈ ha tiꞈ htaꞈ g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ k'o, a shu yawˇ te ve hk'e le awˬ bon g'a tuˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ piˇ ve lehˬ, 12 awˬ hk'aw lo kaꞈ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ te gaˇ ve hk'a peu-eˬ te hpehꞈ-aw. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha lehˬ nawˬ te taˍ ve htaꞈ nyi leh keunˍ daꞈ ve hk'e suhˉ jehˬ laˇ tuˬ htaꞈ dawˇ nawˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve, ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ, yaꞈ nyi yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ daꞈ ve htaꞈ te k'o daꞈ ve awˬ bon g'a tuˬ, maˇ daꞈ ve htaꞈ te k'o maˇ daꞈ ve luˬ ve sheˆ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ awˬ pon te chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi maˇ haꞈ k'aˉ puiˉ-oˬ ve, venˇbaˆ maˇ hpehˇ laˇ-oˬ ve G'uiˬsha laˇ. Maˇ heˆ, venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve G'uiˬsha k'oˆ kaꞈ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh nawˬ ngaˬ hui te ve hk'a peu-eˬ lehˬ, te ve hk'e le ngaˬ hui g'a k'awꞈ g'euꞈ tuˬ ve awˬ lawn cawˬ taˍ ve chi htaꞈ shaˍ tiꞈ te tcuh gaˇ ve yoˬ. Maˇ daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ te ve k'o, nawˬ laꞈ haˉ nawˬ maˇ g'a hkanˍ kaꞈ nawˬ g'a hkanˍ tuˬ ve awˬ yanˇ teˇ yanˇ cawˬ ve, oˇ ve maˇ gaˬ sheˍ ve awˬ yanˇ awˬ kaˬ lo, ngaˬ maˇ heˆ heˆ ve te kaꞈ ngaˬ teꞈ chiˉ maˇ hpehꞈ law tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ maˇ hpehꞈ mehˍ. G'uiˬsha lehˬ ka tiꞈ yeˬ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha htaꞈ taˇ dawˇ yaꞈ k'oˆ ve, awˬ lawn k'o ngaˬ hui te ve kanˉ chi teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ ve awˬ lawn, G'uiˬsha yawˇ hk'a dehꞈ ciˍ yanˍ piˇ tuˬ ve awˬ lawn, G'uiˬsha venˇbaˆ teˇ hpaˍ hpehˇ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hk'a dehꞈ hkanˍ tcuh ve awˬ lawn Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui g'a mawˬ ve, 2 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 11, ka naˉ uiˍ ve 12, ka naˉ uiˍ ve 12 maˬ htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. A shu awˬ lawn le k'oˆ k'o, hkunˉ hawˉ hkanˇ Daˍviˆ, mehˬ jawˇmawˇ Daˍviˆ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Sawˉluꞈ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ awˬ to jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ maꞈ bawˆ ve g'aˇ ve, awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'aˇ hteꞈ uiˍ la ve, g'aˇ hteꞈ paw sha la ve, yawˇ ve maꞈ poˍ lonˉ yaꞈ ba awˬ to maꞈ g'aˇ hteꞈ bawˆ k'ai chehˇ ve, yawˇ awˬ pon g'aˇ hteꞈ paw sha la ve, lehˬ mvuhˇmiˬ g'aˇ hteꞈ uiˍ la k'ai la ve awˬ yanˇ htaˇ, yawˇ ve maꞈ poˍ lonˉ chi awˬ g'uˇ suhˍ lo k'ai leh shu mvuhˇmiˬ lo maꞈ bawˆ chehˇ htaˇ, yawˇ hawˉ yehˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve yoˬ. Teˇ nyi htaˇ, hawˉ yehˬ lo caw nyi toˇ leh yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ iˉ kaˆ hehˉ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve, Beˍtaˍsheˍbaˆ meh ve. A shu naˍ ca na nyi tcuh ve, nawˬ maꞈ poˍ Uˇliˇyaꞈ ve, Hiˉtiˆ chaw Uˇliˇyaꞈ ve awˬ miˇ ma chi pa taw yawˇ mehˆ shiˍ nyi leh heuˆ gaˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, Baˍtaˍsheˍbaˆ htaꞈ ku leh haˉ chaw te ve yoˬ. Baˍtaˍsheˍbaˆ awˬ to kaꞈ yaˇ miˇ ma ve awˬ liˇ laˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, maˇ daꞈ kehˬ ve G'uiˬsha shawˍ taˍ ve hiˉ nyi ve awˬ yanˇ ponˬ k'ai hk'awꞈ nawˉ, daꞈ tuˬ kehˬ tuˬ te leh law ve awˬ yanˇ ca cawehˇ ve pa taw leh, laꞈ haˉ kaꞈ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le. Yawˇ ve g'oˇ peˬ awˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ cawˬ la ve k'oˆ lo naˉ, awˬ lawn oˇ ve htaꞈ jawˇmawˇ ca k'awꞈ hto tcuh ve, jawˇmawˇ kaꞈ, Oˇ, ngaˬ te ve kanˉ chi shu shiˍ k'o maˇ heˆ-oˬ. Ca pa taw Uˇliˇyaꞈ htaꞈ k'awꞈ kuˬ hk'awꞈ ve, kuˬ hk'awꞈ tcuh leh nawˬ maꞈ bawˆ huiˍ ve, g'aˇ jehˇ tuˬ k'oˆ piˇ ve, aˉ hk'aw lo haˉ-e tuˬ k'oˆ piˇ ve maˇ haˉ. Aˉ hk'aw maˇ k'oꞈ-e maꞈ yaˇ geh zuhꞈ-a ve htaꞈ g'a mawˬ. Teˇ pawˆ hk'awꞈ nawˉ teˇ haˉ teˇ pawˆ hk'a leh k'awꞈ caˍ k'awꞈ taw k'awꞈ taw bvuhˆ leh k'awꞈ k'oꞈ-e tcuh kaꞈ maˇ k'oꞈ-e maꞈ yaˇ geh ceh zuhꞈ-a ve tehꞈ g'a shiˍ htaˇ, liꞈ k'awꞈ bvuhꞈ leh, Oˇ, Uˇliˇyaꞈ htaꞈ maꞈ bawˆ hehˇ jaˇ kuiˬ lo yawˇ htaꞈ k'ai peu-a tehꞈ k'oˆ-a leh k'ai peu-a ve yoˬ. Yawˇ g'a kaˇ ve sha taˇ kaꞈ hk'a shuˍ yoˬ. Maꞈ bawˆ leh g'aˇ-oˬ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ ve maꞈ poˍ lonˉ Uˇliˇyaꞈ tiˉ k'o bawˆ hehˇ jaˇ kuiˬ lo k'ai leh suh-oˬ mehˍ k'oˆ ve htaꞈ g'a kaˇ leh, yawˇ ve awˬ miˇ ma Baˍtaˍsheˍbaˆ htaꞈ yawˇ ha k'aˉ jaˇ pawehˇ te leh awˬ hk'aw leh, kuˬ leh jawˇmawˇ miˇ ma te tcuh ve yoˬ. Chi hk'e te chehˇ ve yoˬ. Awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ yawˇ awˬ pon awˬ hk'aw leh venˇbaˆ te ve tehꞈ maˇ dawˇ leh pyawˬ chehˇ ve a shu kaꞈ maˇ shiˍ. Shiˍ-a kaꞈ guiˬ yuˇ maˇ saiˆ jawˇmawˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve pa taw, hk'aˬ ve aˬ maꞈ lonˉ laˬ leh hk'aˬ ve maꞈ poˍ lonˉ laˬ leh hk'aˬ ve ca k'oˆ la kaꞈ yawˇ guiˬ yuˇ maˇ saiˆ shaˍ tiꞈ a yeˇ maˇ taˍ k'oˆ gaˇ ve naˉ. Oˇ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ Naˍtanˍ laˬ ve yoˬ. Laˬ leh awˬ hk'aw leh kaꞈ, aˉ poꞈ hk'ai maˍ piˇ ve, Jawˇmawˇ, nawˬ mvuhˇmiˬ hk'aw chaw nyiˇ g'aˇ cawˬ ve, teˇ g'aˇ awˬ paw sha jaˇ ciˉ hk'a biˇ cawˬ ve, teˇ g'aˇ awˬ haˍ g'oˇ jaˇ ciˉ teˇ hkeh tiˉ cawˬ ve, teˇ hkeh ve oˇ ve htaꞈ yawˇ ve yaˇ hk'a shuˍ te shawˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ, paw sha ve chaw teˇ g'aˇ geh hkehˉ chaw laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ chi yawˇ ve ceˇ yuˬ leh dawˆ caˍ ve mehˆ. Oˇ haˍ g'awˇ jaˇ ve teˇ hkeh tiˉ cawˬ ve ceˇ yuˬ leh dawˆ caˍ piˇ ve, tiˇ caˍ piˇ ve, chi hk'e te ve maˇ. Chi hk'e ve ngaˬ mvuhˇmiˬ chehˇ ve a shu le. Yawˇ te ve hk'e le yawˇ nawˬ awˉ pun g'a hkanˍ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, Naˍtanˍ htoꞈ ma k'oˆ le, Jawˇmawˇ-oˬ, chi lehˬ nawˬ yoˬ. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ haꞈ leh, Sawˉluꞈ ve laꞈ hk'aw lo nawˬ htaꞈ ponˬ laˇ ve, Sawˉluꞈ ve mawˇ jeˬ ceˇ caˬ miˇ yaˇ hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ piˇ laˇ ve, maꞈ bawˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'aˇ leh nawˬ jawˇmawˇ g'a hpehꞈ ve, nawˬ htaꞈ awˬ miˇ ma hk'a biˇ piˇ a ve, nawˬ teꞈ chiˉ maˇ loˍ ve, nawˬ loˍ sheˍ k'o nyiˇ pun nawˬ htaꞈ k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ cawˬ sheˍ ve, chi hk'e kaꞈ nawˬ meh G'uiˬsha geh maˇ lawˬ lawˬ tehꞈ nawˬ hk'aˇ nawˬ venˇbaˆ chi teˇ ceuˬ ca te ve, chi htaꞈ pa taw leh nawˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ awˬ hk'aw lo hpuiˇ suh vaꞈ suh ve hk'e le gaˬ la tuˬ ve, nawˬ ve yaˇ teˇ hpaˍ nawˬ htaꞈ hpfuhˆ tuˬ ve, nawˬ geh paw la ve yaˇ chi kaꞈ suh tuˬ ve, nawˬ hui tehˬ ve awˬ miˇ ma chi teˇ hpaˍ htaꞈ shu maˇ shawˍ maˇ caˆ te tuˬ ve, chi ve nawˬ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ tehꞈ Naˍtanˍ chi Daˍviˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve. Daˍviˆ htoꞈ ma k'oˆ le, Yoˬ, ngaˬ G'uiˬsha htaꞈ te yaꞈ peuˬ tehꞈ G'uiˬsha geh lawˬ hkawˇ ve yoˬ. G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve yoˬ. Daˍviˆ htaꞈ G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ piˇ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, yawˇ te taˍ ve kanˉ chi teˇ hpaˍ pa taw, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Nawˬ ve yaˇ teˇ hpaˍ hpuiˇ suh vaꞈ suh ve hk'e g'a suh tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'e le, yawˇ ve yaˇ paˍ Aˍbaˆshaˍlonˍ htaꞈ te leh yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ Aˍbaˆshaˍlonˍ tiˉ pehˬ piˇ ve, g'a hkanˍ ve, awˬ hk'oˆ kaꞈ Aˍbaˆshaˍlonˍ yawˇ htaꞈ k'awꞈ hpfuhˆ ve, yawˇ ve aˉ yaˇ k'awꞈ lu ve, yawˇ ve a maꞈ lonˉ teˇ g'aˇ hkawˇ nawˬ leh yawˇ htaꞈ k'awꞈ g'a bawˆ la tehꞈ yawˇ g'a tu hpaw-e ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hpehꞈ bawˬ tuˬ ve, yawˇ ve yaˇ paˍ Taˍmaˍ, yawˇ ve yaˇ paˍ Aˍmaˍnoˍ chi yawˇ ve yaˇ miˇ Taˍmaˍ htaꞈ k'awꞈ heuˆ gaˇ leh, maˇ hteˇ maˇ cawˇ te leh nyiˉ leh haˉ chawˇ te piˇ ve g'a hkanˍ ve, Daˍviˆ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw g'a hkanˍ ve, awˬ hk'oˆ kaꞈ yawˇ k'awꞈ hpaw-e ve awˬ yanˇ htaˇ, yawˇ awˬ miˇ ma i 10 g'aˇ hawˉ yehˬ teh ve hawˉ yehˬ haꞈ shaˉ tuˬ ve, Aˍbaˆshaˍlonˍ k'awꞈ k'awꞈ la leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ hawˉ yehˬ hk'aw lo chehˇ leh yawˇ ve a maꞈ lonˉ dawˇ hk'aˇ, hawˉ peˍ laˇ dawˇ hk'aˇ piˇ ve htaꞈ cuˇ leh, yawˇ ve awˬ pa ve awˬ miˇ ma i teˇ hpaˍ geh chehˇ ve chaw mawˬ lonˉ g'uˇ suhˍ, chi hk'e te piˇ ve Daˍviˆ g'a hkanˍ ve, awˬ hk'oˆ kaꞈ haˉ chawˇ te leh g'a ve Baˍtaˍsheˍbaˆ geh ve yaˇ paˍ kaꞈ suh ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn chi g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'e ve chaw lehˬ, awˉ pun g'a hkanˍ cawˇ ve yoˬ tehꞈ yawˇ k'oˆ ve hk'e le, yawˇ awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na awˬ viˇ chi tcuhˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, maˇ daꞈ leh haiˬ ve te ve htaꞈ pa taw venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ k'o, G'uiˬsha teˇ k'o venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, ngaˬ hui te taˍ ve chi teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui geh venˇbaˆ ve awˬ kuiˉ awˬ ha lehˬ g'a hkanˍ tuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw, a yeˇ uiˍ ve chi aˬ htoꞈ ma le, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ chi shu te leh paw sha mawˬ kaꞈ, pyawˬ chehˇ mawˬ kaꞈ, ha lehˬ chehˇ mawˬ kaꞈ, ngaˬ hui maˇ g'a te heuˆ e tuˬ teˇ maˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, haiˬ ve htaꞈ te ve chaw teˇ hpaˍ ve awˬ leh meuˇ lehˬ, lehˬ maˇ daꞈ ve yoˬ. Daꞈ ve htaꞈ te ve chaw teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, maˇ daꞈ k'oˆ kaꞈ awˬ leh meuˇ a shaꞈ teꞈ ve leh ve chi daꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh, ngaˬ hui awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve chi aˬ htoꞈ ma ve le. Maˇ daꞈ ve htaꞈ te leh, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ co-e peuˬ teˇ caˉ G'uiˬsha hkeu ve htaꞈ maˇ g'a hkanˍ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ ve, tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 20 ka naˉ 5 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, Ngaˬ ve hkawˇ htaꞈ maˇ na leh ngaˬ htaꞈ hpfuhˆ ve chaw teˇ hpaˍ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ shehˆ co awˇ co hk'a gaˬ ngaˬ ciˍ yanˍ piˇ tuˬ yoˬ. G'a hkanˍ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na leh maˇ daꞈ ve haiˬ ve htaꞈ te aˉ k'o, nawˬ ngaˬ hui awˬ pa awˬ e ceh ponˬ ve maˇ heˆ law. Teꞈ chiˉ venˇbaˆ maˇ cawˬ leh k'awꞈ keuˆ la tuˬ ve ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hawehˬ awˬ haˉ awˇ co hk'a gaˬ g'a hkanˍ tuˬ ve awˬ lawn Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ taˍ ve, ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw mawˇ hkawˇ k'a cawˬ mehˆ laˇ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, hpawˇ ca miˇ ca k'o, mehˆ shiˍ nyi leh taˇ ca mehˍ, naˍ paw na leh ca mehˍ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve naˍ paw k'oˆ ve chaw tawˇ tsuhˆ te ve hkawˇ, ngaˬ hui maˇ mawˬ kuiˬ awˬ lo yaw ve tawˇ hkawˇ, meuˇ caˇ ha caˇ yaw laˬ ve tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ kaˇ ve daꞈ ve maˇ daꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ ve, ngaˬ hui te haˉ ve maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi mawꞈ k'aw te leh caˉ htaꞈ caˉ ma shu k'oˆ k'ai ve, hk'aˬ hk'a gaˬ ca gaˬ e le k'o, ngaˬ hui ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hk'a gaˬ ca gaˬ e ve, a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui shiˍ ve yoˬ. Teˇ hk'awꞈ le le, July ha pa gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hpehꞈ bawˬ jaˇ leh nyi ma iˍ jaˇ ve yehˬ k'a teˇ maˬ cawˬ ve. A shu dawˇ le, a zaˍ niˍ k'awˇ g'aˇ maˇ heˆ. G'uiˬ lo uˉ sawˇ ve yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve. A shu yawˇ ve awˬ puˍ lonˉ, a shu yawˇ ve awˬ pa lonˉ, mvuhˇmiˬ awˬ hoˉ naˬ chi ma htaꞈ tiˇ pehˍ aˉ ve venˇbaˆ teˇ maˬ pa taw, yawˇ suh yawˇ peuˬ awˬ g'awˇ kuˇ g'a maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ ve teˇ maˬ caˉ htaꞈ caˉ ma yaꞈ nyi hk'a gaˬ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ g'a hkanˍ chehˇ ve. Chi pa taw ဒေါ်အောင်ဆန်းစုကြည် g'a k'oˆ ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. Yawˇ hui venˇbaˆ maˇ cawˬ ne, yawˇ hui ve awˬ puˍ lonˉ, yawˇ hui ve awˬ pa te ve hk'a te yawˇ hui hk'oˆ ca gaˬ yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo te ve maˇ daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ lehˬ, yaˇ haiˬ yaˇ haˆ hk'a gaˬ gaˬ e ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui te ve daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ yoˬ law k'o kaꞈ, yaˇ haiˬ yaˇ haˆ hk'a gaˬ awˬ bon piˇ k'ai chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ti chehˇ ve, ngaˬ hui sheˍ chehˇ ve hk'e le hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma htaꞈ te cawˇ le. Yoˇhanˬ liꞈ shehˆ teˇ chi hkawꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, yawˇ ve Yaˇ hpu tiꞈ piˇ laˇ ve hk'e te, Yaˇ hpu htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ maˇ g'a luˬ maˇ g'a sheˆ leh co tiꞈ ha tiꞈ htaꞈ g'a ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui yonˍ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui sheˍ tuˬ tiˇ tuˬ loˍ ve, ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ, ngaˬ hui chaw mawˇ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve htaꞈ ngaˬ hui sheˍ keu tiˇ keu taˍ ve k'o, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ chi ve htaꞈ g'a tuˬ ve aˉ hkaw-a cawˬ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ g'a tuˬ ve awˬ bon cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh hk'a te taˍ ve kanˉ hk'a peu-eˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui awˬ bon maˇ g'a kaꞈ, nawˇ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo ngaˬ hui g'a tuˬ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ lo ha lehˬ bon hkawˇ te la ve saˍ laꞈ lonˉ Yuˇdaꞈ tanˬ yawˇ k'oˆ ve hk'e le, ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo awˬ yawˇ sheˍ leh Ziˉ awˬ hk'aw hk'oˆ lo g'euꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ k'oˆ ve, miˬguiˬ hk'oˆ lo tuꞈ hkanˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hkanˍ leh G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te leh awˬ bon awˬ shinˉ awˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ ca yuˬ tuˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chi maˇ heˆ ve laˇ. Awˬ tehˬ awˬ na ve yoˬ. Chi pa taw leh, taˇ dawˇ yaꞈ, G'uiˬsha hk'a mvuhˇ hk'a na te maˇ hpehꞈ. Ngaˬ hui hk'a te ve hk'a peu-eˬ ngaˬ hui g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Maˇ daꞈ ve haiˬ ve htaꞈ te k'o, luˬ ve sheˆ ve g'a g'euꞈ tuˬ ve yoˬ. Daꞈ ve htaꞈ te k'o, daꞈ ve awˬ bon ngaˬ hui g'a tuˬ cawˬ ve k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ dawˇ nawˇ leh, daꞈ ve htaꞈ awˬ g'aˇ maˇ nuˇ leh te-a veuˬ tehꞈ, awˬ hawˉ lo k'awꞈ caˉ leh k'oˆ taˍ ve cawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui daꞈ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ loˍ ve, haiˬ ve teˇ ceuˬ nawˬ hui htaꞈ taˇ g'a piˇ lawˬ. Daꞈ ve htaꞈ cuˇ leh haiˬ ve htaꞈ g'a piˇ lawˬ tehꞈ, yaꞈ sheh htaˇ ceh ngaˬ hui g'aw hk'awꞈ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'aw k'ai peuˬ ve pa taw, daꞈ ve htaꞈ shiˍ-a laˇ, haiˬ ve htaꞈ shiˍ-a laˇ k'oˆ ve chi ngaˬ hui k'awꞈ leuˆ yuˬ tuˬ ve, nyi taw teˇ taw hpehꞈ leh shehˆ ma teˇ ma lehˬ, ka naˉ k'awˇ awˬ hk'aw lo, daꞈ ve htaꞈ te ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ maˇ nuˇ leh te-a veuˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui nyi ma maˇ luˬ ve k'o, awˬ yanˇ cawˇ ve teˇ yanˇ ngaˬ hui g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Daꞈ ve kanˉ htaꞈ te ve teˇ ceuˬ chaw laꞈ haˉ maˇ g'a g'euꞈ. Laꞈ haˉ nawˉ po yaˇ leh laꞈ haˉ iˉ kaˆ g'uiˬ kehˬ ngaˬ hui maˇ g'a dawˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui awˬ co-e maˇ g'a leh ngaˬ hui yaˇ co-e duˬ co-e g'a kaꞈ g'a piˇ-e ne. Tawˆ k'ai ve liꞈ 20 ka naˉ 6 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ law, ngaˬ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ awˬ hinˉ awˬ meunˍ co-e hk'a gaˬ ngaˬ awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pa awˬ e ngaˬ hui chaw mawˇ te paˍ teˇ hpaˍ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ha lehˬ leh chiˇ aꞈ leh yonˍ leh nyi hk'aˇ suh leh ka tiꞈ leh te leh te taˉ ve daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ a htaˇ maˇ g'a kaꞈ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ haiˬ awˬ haˆ co-e gaˬ k'o, chi ve g'a k'ai tuˬ ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ taw peuˬ htaˇ awˬ pon ceh ngaˬ hui te-a laˇ. Ngaˬ hui awˬ taw peuˬ htaˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ awˬ pon ngaˬ hui te-a laˇ. K'awꞈ dawˇ nyi htaˇ ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ g'a teꞈ ve k'oˆ ve chi awˬ le, awˬ hk'eun caˆ laˬ ve yoˬ. Awˬ puˍ lonˉ, awˬ puˍ awˬ pa, awˬ yaˇ, awˬ haiˬ awˬ haˆ, awˬ puˍ awˬ vaˇ, မျိုးရိုးစဉ်ဆက် hk'e k'ai ve le. Generation k'ai chehˇ ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui chaw mawˇ teˇ hpaˍ te taˉ ve daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ bon g'a ve hk'e le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui te ve daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui maˇ g'a g'euꞈ aˉ kaꞈ, awˬ yanˇ gaˬ k'o ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ g'a g'euꞈ tuˬ ve cawˬ taˍ ve chi htaꞈ taˇ leuˇ. Ngaˬ hui awˬ pon ceh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ a k'o peu-eˬ ve yoˬ k'oˆ law k'o, aˬ htoꞈ ma tcuhˉ kuiˬ cawˬ tuˬ le. Ngaˬ hui daꞈ ve kanˉ te ve chi aˬ htoꞈ ma tcuhˉ kuiˬ cawˬ tuˬ le. Ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ pon te ve aˬ htoꞈ ma tcuhˉ kuiˬ cawˬ tuˬ le. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ aˉ htaˇ awˬ pon ceh hpehꞈ ve k'o awˬ bon maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chi peu-eˬ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ aˉ htaˇ te aˉ ve chi ngaˬ hui htaꞈ caˉ yaꞈ la tuˬ ve awˬ hk'eun caˆ maˍ lonˉ hk'a gaˬ kaꞈ awˬ bon chi awˬ yaꞈ k'ai tuˬ cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. 2 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 9 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, jawˇmawˇ Daˍviˆ Maꞈ bawˆ g'a leh Sawˉluꞈ kaꞈ suh leh maꞈ bawˆ g'a leh jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a biˇ k'awꞈ cawˬ la ve htaˇ yawˇ dawˇ nyi ve, ngaˬ aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ naˍ. Maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ na nyi ve, Sawˉluꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a meh teˇ g'aˇ kaꞈ aˉ cawˬ aˉ-oˬ ve le. Awˬ lawn k'o, maˇ hkawˇ cawˬ ve hk'e cuˬ peˬ hkawˇ cuˬ งบประมาณ caˇ le. G'a tiˉ pehˍ daꞈ k'o, awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ teˇ maˬ kaꞈ maˇ cawˬ hk'a hk'a mehˍ te chehˇ ve chi, jawˇmawˇ awˬ co-e chi a shu htaˇ Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ co-e taˍ leh yaꞈ nyi co-e hk'a gaˬ te laˬ taˉ jaw ve awˬ co-e hpehꞈ pa taw, aˉ cawˬ ve le k'oˆ ve. K'awꞈ g'aꞈ ca nyi ve teˇ yanˇ, Sawˉluꞈ ve awˬ ceˬ paˍ Ziˉnaˆ meh ve teˇ g'aˇ geh lo, Sawˉluꞈ ve awˬ haiˬ teˇ g'aˇ chehˇ a law ce, Yawˇnaˍtanˍ ve yaˇ paˍ oˇ ve kaꞈ awˬ haiˬ chi hpaˇ awˬ shawˍ haiˬ paˍ ehˉ chi ve htaꞈ le g'a tiˉ pehˍ la dawˇ leh shiˍ leh g'uiˇ hpaw-e ve teˇ yanˇ, hpehˇ ce leh hkui tcuhˉ jiˇ-e ve leh hkui sheh maˇ hk'eu ve chaw hpehꞈ ve. Oˇ ve htaꞈ Sawˉluꞈ ve awˬ ceˬ chi haꞈ shaˉ leh uiˍ la ve. Oˇ ve htaꞈ g'a shiˍ ve htaˇ, Daˍviˆ chi kuˬ ve haˉ ca kuˬ-e, oˇ Sawˉluꞈ ve awˬ haiˬ hpehꞈ ve Meˍfiˆboˇshehˆ. Meˍfiˆboˇshehˆ haˉ ca kuˬ-e, Meˍfiˆboˇshehˆ haˉ laˬ tcuh k'oˆ laˬ ve, jawˇmawˇ g'uˇ suhˍ lo bawˆ-a ve, kawˆ ve, ngaˬ pfuhˍ lonˉ a kaꞈ tiˉ pehˍ ve, ngaˬ pa kaꞈ suh-oˬ ve shu tiˉ pehˍ ve naˉ, Daˍviˆ tiˉ pehˍ tiˉ maˇ heˆ. Awˬ ceuˬ hk'aˇ hk'a mehˍ te tiˉ pehˍ gaˇ ve hehˉ dawˇ leh kawˆ ve ve. Yaꞈ hk'aˇ, Daˍviˆ chi htoꞈ ma k'oˆ piˇ le. Yaꞈ nyi nawꞈ pa Yawˇnaˍtanˍ ngaˬ awˬ chawˇ hpehꞈ jaˇ ve, ngaˬ awˬ hk'oˆ daꞈ jaˇ ve, Yawˇnaˍtanˍ ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ nyi leh, nawꞈ pfuhˍ Sawˉluꞈ ve hk'a cawˬ taˉ ve ပိုင်ဆိုင်မှု hk'a peu-eˬ, nawꞈ pa Yawˇnaˍtanˍ geh hk'a cawˬ ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ ve, Sawˉluꞈ ve mawˇ, Sawˉluꞈ co-e htaˇ htoꞈ ma htoꞈ ma cawˬ-a le. Yawˇnaˍtanˍ co-e htaˇ htoꞈ ma htoꞈ ma cawˬ-a le. Hk'a peu-eˬ caˇ laˇ haˉ te, hk'a peu-eˬ Meˍfiˆboˇshehˆ chi htaꞈ piˇ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ nawˬ teˇ nyi le le ngaˬ geh hawˉ yehˬ hk'aw lo chehˇ leh ngaˬ geh teˇ hpui lawˇ tiˉ g'a mui caˇ tuˬ ve k'oˆ ve a hkaw-anˬ chi, hk'oˆ kaꞈ jawˇmawˇ Daˍviˆ chi Meˍfiˆboˇshehˆ htaꞈ piˇ ve yoˬ. Meˍfiˆboˇshehˆ chi nyi yawˇ ve awˬ puˍ Sawˉluꞈ, yawˇ ve awˬ pa Yawˇnaˍtanˍ co-e htaˇ ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ yawˇ g'a ve, yawˇ haꞈ shaˉ chehˇ ve awˬ ceˬ paˍ kaꞈ yawˇ ve awˬ ceˬ k'awꞈ hpehꞈ la ve chi hk'e le ve awˬ bon g'a ve chi a shu aꞈ pa taw le. Yawˇ teꞈ chiˉ te maˇ g'a ve yawˇ kawˆ leh hpaw vaꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ pa Yawˇnaˍtanˍ htaꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇnaˍtanˍ k'o chi Sawˉluꞈ ve yaˇ paˍ uiˍ hpehꞈ ve, Eˍsheˇmeˍtaˆ Sawˉluꞈ suh la k'o jawˇmawˇ te tuˬ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve le. Awˬ hkiˇ awˬ ngaˇ awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ daꞈ ve, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ daꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ Daˍviˆ htaꞈ dawˇ cawˇ jaˇ. Daˍviˆ htaꞈ nyi ma k'aw jaˇ naˉ, nyi ma k'aw jaˇ, awˬ chawˇ hpehꞈ jaˇ ve. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ hk'a shuˍ haꞈ ve ceˇ Daˍviˆ htaꞈ. Leˬ caˇ tuˬ g'a caˇ kaꞈ hk'a shuˍ caˇ ve, leˬ hawˉ yehˬ hk'aw lo teˇ geh chehˇ ve, teˇ geh awˬ chawˇ te ve. Sawˉluꞈ chi Daˍviˆ htaꞈ nyi bawˬ leh caˇ ve tiˉ pehˍ tuˬ te laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yawˇnaˍtanˍ chi awˬ pa paˇ awˬ maˇ chehˇ, Daˍviˆ paˇ awˬ chehˇ ve. Daˍviˆ htaꞈ nyi ma hk'aˬ hk'e ceh ceh k'oˆ le k'o, Daˍviˆ paˇ awˬ chehˇ ve. Daˍviˆ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon dawˇ nyi piˇ ve, Daˍviˆ htaꞈ le hpaw heh ve teˇ yanˇ htaˇ ca mawˬ daꞈ leh awˬ chawˇ te piˇ ve, Daˍviˆ awˬ hk'oˆ lo daꞈ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve Yawˇnaˍtanˍ. Yawˇnaˍtanˍ Daˍviˆ awˬ hk'oˆ lo daꞈ jaˇ ve oˇ ve htaꞈ Daˍviˆ g'a hkanˍ ve htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, htoꞈ ma te le. Yawˇ awˬ bon g'a leh awˬ bon k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ g'a lawˬ lawˬ ve awˬ ceuˬ g'a g'a ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ g'a ca leh Meˍfiˆboˇshehˆ htaꞈ mawˬ leh oˇ ve hk'a peu-eˬ k'awꞈ aꞈ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo k'o ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve, ngaˬ hui chaw mawˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ te ve daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui awˬ bon maˇ g'a kaꞈ ngaˬ hui yaˇ co-e gaˬ k'o awˬ bon g'a tuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi cawˬ kaˬ lo ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve. Yawˇnaˍtanˍ Daˍviˆ htaꞈ haꞈ jaˇ ve, Daˍviˆ awˬ hk'oˆ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ htaˇ Daˍviˆ yawˇ htaꞈ te hk'awꞈ piˇ ve teꞈ chiˉ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ maˇ cawˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ ve yaˇ paˍ Meˍfiˆboˇshehˆ chaw luˬ kuiˬ k'oˆ lo naˉ hkui tcuh ve hkui sheh yaꞈ k'aw juˇ maˇ g'a k'ai maˇ g'a la maˇ g'a ve, duˇ hkiˇ taˆ teˇ g'aˇ awˬ pon loˍ ve awˬ bon ca hpehꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ 12 awˬ hk'aw lo nyi sheˍ. Chaw ceuˬ lonˉ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ ve, chaw ceuˬ lonˉ ve awˬ pa hpehꞈ tcuh laˇ, mvuhˇmiˬ piˇ laˇ tuˬ ve, nawˬ awˬ bon naꞈ chaw ngaˬ awˬ bon k'o naꞈ piˇ tuˬ ve k'oˆ ve awˬ bon G'uiˬsha ve ka tiꞈ chi aꞈ, Aˍbraˍhanˍ a shaꞈ teꞈ aˉ htaˇ yawˇ maˇ g'a. Iˉcaˆ awˬ co-e htaˇ kaꞈ maˇ g'a, Yaˍkoˆ awˬ co-e htaˇ kaꞈ maˇ gaˬ la sheˍ awˬ bon ve. Yawˇ ve awˬ haˆ hpehꞈ ve Yoˇsehꞈ awˬ co-e, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo 230 hk'awꞈ chehˇ taˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Moˉseˍ htaꞈ cuˇ leh 40 hk'awꞈ caw toˇ leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ loꞈ-e htaˇ hehꞈ, Aˍbraˍhanˍ piˇ a ve ka tiꞈ awˬ bon oˇ kaˬ lo biˇ la ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve, G'uiˬsha yawˇ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ yawˇ awˬ bon naꞈ ve k'oˆ ve chi, chaw teˇ g'aˇ peuˬ k'o peuˬ-e yoˬ k'oˆ ve G'uiˬsha maˇ heˆ. Aˉ nyi htaˇ ve G'uiˬsha, yaꞈ nyi ve G'uiˬsha, laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ve G'uiˬsha, ngaˬ hui maˇ paw la sheˍ htaˇ kaꞈ ve G'uiˬsha, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ ve G'uiˬsha, ngaˬ hui maˇ cawˬ-e hk'awꞈ nawˉ kaꞈ k'awꞈ chehˇ tuˬ sheˍ ve G'uiˬsha, awˬ bon naꞈ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ taw nehˇ nyi leh nawˬ ngaˬ teˇ pawˆ ceh peu-eˬ ve G'uiˬsha maˇ heˆ. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ve yaˇ co-e duˬ co-e hk'a gaˬ awˬ bon g'a ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ ve pa taw a yeˆ uiˍ jaˇ ve. Chi pa taw, daꞈ ve htaꞈ te ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ maˇ nuˇ leh te-a veuˬ awˬ lawn k'o, ngaˬ hui nyi ma maˇ luˬ ve k'o, awˬ yanˇ cawˇ ve teˇ yanˇ ngaˬ hui g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Nyi ma taˇ luˬ, awˬ g'aˇ taˇ nuˇ, nyi ma taˇ i, nyi ma yeˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 15 maˬ ka naˉ 58 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Hk'e te leh ngaˬ haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nyi ma yeˬ ve chaw, te kuiˬ dawˇ kuiˬ yeˬ ve chaw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve kanˉ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve chaw hpehꞈ piˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ pon nawˬ hui te ve kanˉ lehˬ, hk'e leˇ hpehꞈ ve maˇ heˆ tehꞈ shiˍ chehˇ-oˆ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui te ve kanˉ htaꞈ aˉ hk'e leˇ te baiˬ laˇ tuˬ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Daꞈ ve kanˉ hk'a te ve hk'a peu-eˬ aˉ hk'e leˇ maˇ heˆ. G'uiˬsha maˇ leuˇ. Chi pa taw daꞈ ve kanˉ htaꞈ te ve teˇ ceuˬ nyi ma maˇ luˬ leh te, G'uiˬsha hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ chehˇ ve htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ve teˇ taw leh ka naˉ 10, te hpehꞈ ve hk'e chaw hk'a peu-eˬ awˬ pon daꞈ ve htaꞈ te-a veuˬ. Yehˬ yaˇ k'a yaˇ tehꞈ k'oˆ ve yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon leuˉ leh daꞈ ve htaꞈ te-a veuˬ tehꞈ k'oˆ ve, daꞈ ve kanˉ htaꞈ leuˉ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ te chehˇ tuˬ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve hk'e ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ. Awˬ lawn k'o, daꞈ ve kanˉ k'oˆ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, awˬ yawˇ htaꞈ shuˍ ve yoˬ. Awˬ yawˇ k'oˆ teˇ ceuˬ ti keu sheˍ keu htaˇ yeˬ la ve, daꞈ ve kanˉ k'oˆ teˇ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui te htaˇ daꞈ ve awˬ bon chi ngaˬ hui geh lo k'awꞈ la tuˬ cawˬ ve. Chi pa taw leh, awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve bon maˍ paˍ hpehꞈ ve John Wesley, John Wesley yawˇ htawꞈ ma k'oˆ le k'o, daꞈ ve kanˉ htaꞈ nawˬ te g'a ve hk'e, chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ te chehˇ-oˆ k'oˆ ve. Daꞈ ve kanˉ htaꞈ nawˬ te g'a ve hk'e, awˬ hk'aˇ laiˉ hk'aˇ htaꞈ cuˇ leh chaw teˇ g'aˇ le le awˬ pon te-oˆ tehꞈ k'oˆ ve. ကောင်းမှုကို တတ်နိုင်သမျှ နည်းမျိုးစုံဖြင့် လူတိုင်းအား စဉ်ဆက်မပြတ် ပြုပါ k'oˆ ve le. Ngaˬ hui daꞈ ve kanˉ htaꞈ te ve tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ cawˬ kaˬ lo John Wesley yawˇ k'oˆ ve le, te g'a ve hk'e le, maˇ te g'a ve k'o maˇ te g'a ve hk'e le, hk'aˬ hk'e te g'a le htawꞈ ma te puiˉ le. Awˬ hk'aˇ laiˉ hk'aˇ hk'aˬ nyiˇ hk'aˇ cawˬ le. Laiˉ hk'aˇ htaꞈ cuˇ leh, teˇ g'aˇ htaꞈ maˇ heˆ, chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ teˇ pawˆ-e maˇ heˆ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ te chehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ maˇ heˆ k'o, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve kanˉ te ve, shu htaꞈ mawˇ jeˬ pehˍ piˇ ve, shu htaꞈ ha k'aˉ piˇ ve, shu htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ lawn hto piˇ ve k'oˆ ve chaw jehˇ yaˇ maˇ cawˬ caweh. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ te tuˬ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ te ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Bus teˇ hkeh awˬ hk'oˆ lo yaˇ paˍ ehˉ teˇ g'aˇ သတင်းစာ ဂျာနယ် htaꞈ yuˬ leh ca taˆ hawˇ toˇ chehˇ ve, oˇ ve htaꞈ chaw mawˇ teˇ g'aˇ chaw teˇ k'uˉ hpfuhˇ piˇ leh vuiˬ leh g'aw ve, yaˇ paˍ nawˬ hk'aw chehˇ ve le. Ngaˬ awˬ hk'aw leh oˇ iˉ kaˆ g'uiˬ pfuhˍ lo cawˬ ve huiˉ sha hpawˇ luˬ a ve, huiˉ sha hpawˇ hk'aw luˬ a ve bawehˇ teˇ bawehˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ chehˇ ve, nawˬ tiˉ laˇ nawˬ pa nawˬ e gaˬ ve laˇ, ngaˬ pa ngaˬ e maˇ cawˬ, ngaˬ geh ngaˬ awˬ chawˇ teˇ g'aˇ chehˇ ve, nawˬ awˬ chawˇ ve aˬ htoꞈ ma te le, ngaˬ awˬ chawˇ ve hkui sheh maˇ hk'eu ve kanˉ te caˇ maˇ g'a, oˇ bawehˇ hk'aw ceh chehˇ a ve, po htoˇ po htoˇ nawˬ ca ca leh yawˇ a caˍ leh te ve, nawˬ awˬ chawˇ chi teˇ g'aˇ leh nawˬ awˬ pon awˬ vuiˬ lonˉ, nawˬ awˬ pon awˬ bon maˇ cawˬ ve, nawˬ awˬ pon tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ ve, nawˬ a ca te shoꞈ shaꞈ, nawˬ a ca te haˍ laˇ ve, nawˬ ve awˬ chawˇ hpehꞈ ve yoˬ maˇ heˆ laˇ tehꞈ k'oˆ piˇ a htaˇ, yaˇ paˍ chi, chi hpaˇ mehˆ teuˇ te leh, anˇ jaˇ ve hk'e te nyi sheˍ ve ceˇ. Anˇ jaˇ ve hk'e te nyi sheˍ ve, hk'aˬ hk'e ve chaw naˬ chi hk'e k'oˆ ve, peuˬ hk'awꞈ nawˉ, chaꞈ naˬ jaˇ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve yoˬ ceˇ. Aˬ htoꞈ ma pa taw yawˇ chaꞈ naˬ jaˇ ve awˬ hk'aw lo nyi leh k'oˆ ve le k'o, yawˇ k'oˆ piˇ ve, nawˬ k'oˆ ve hk'e le ngaˬ te maˇ hpehꞈ. Ngaˬ ve awˬ chawˇ chi k'oˆ ve chi, hkui sheh maˇ hk'eu ve, kanˉ te caˇ maˇ g'a ve, ngaˬ maˇ heˆ k'o yawˇ htaꞈ ga piˇ paˍ maˇ cawˬ ve, ngaˬ maˇ heˆ k'o yawˇ htaꞈ te piˇ paˍ maˇ cawˬ ve, ngaˬ maˇ chehˇ k'o yawˇ maˇ hpehꞈ-o ve, ngaˬ mawˇ hawˇ leh maˇ ga piˇ k'o yawˇ caˇ tuˬ maˇ cawˬ ve, ngaˬ maˇ chehˇ k'o yawˇ hk'aˬ hk'e te leh a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ ve le. Nawˬ dawˇ a nyi, yawˇ a shu ga piˇ tuˬ ve le. Peuˬ k'o kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ chaw hk'aw lo liꞈ k'oˆ taˆ leh mawˇ caˇ hawˉ toˇ la ve ngaˬ g'a ve hpu chi yuˬ leh ngaˬ caˇ tuˬ yuˬ leh k'oꞈ-e k'o, yawˇ maˇ caˇ laˇ k'o a shu caˇ tuˬ le. Ngaˬ hpu ca g'a ve chi yawˇ htaꞈ maˇ pehˬ yehˇ k'o a shu htaꞈ pehˬ yehˇ tuˬ le. Yawˇ htaꞈ ngaˬ awˬ chawˇ hpehꞈ jaˇ ve, ngaˬ ca g'a ve mawˇ yawˇ ve yoˬ. Ngaˬ ve awˬ shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ yawˇ htaꞈ awˬ chawˇ te piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve, yawˇ ngaˬ teꞈ chiˉ maˇ te laˇ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ. A viˉ paˍ lonˉ nawˬ, nawˬ ca g'a ve hpu a shu htaꞈ yehˇ tcuh ve le. Nawˬ ca g'a ve hpu a shu htaꞈ pehˬ yehˇ ve le. Nawˬ meh nawˬ hk'aˇ nawˬ ca g'a ve nawˬ tiˉ yehˇ chehˇ ve laˇ k'oˆ a leh, kaˇ hk'oˆ yehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ lawn ehˉ teˇ maˬ hpehꞈ chehˇ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi, ngaˬ hui te ve kanˉ chi, a shu teˇ g'aˇ awˬ pon awˬ bon cawˬ tuˬ ngaˬ hui te chehˇ ve le. Ngaˬ hui awˬ pon ceh ngaˬ hui awˬ bon cawˬ tuˬ te chehˇ ve laˇ. Yehˬ yaˇ k'a yaˇ tehꞈ k'oˆ ve yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon leuˉ leh daꞈ ve htaꞈ te tuˬ loˍ ve tehꞈ k'oˆ ve htaˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ sheˉ leh vuiˬ hk'awꞈ leh htaiˍ hk'awꞈ taˍ ve yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ moˍ awˬ cuˇ hpoˆ chehˇ taˍ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a te ve daꞈ ve kanˉ chi teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, nyi ma luˬ tuˬ maˇ loˍ, dawˇ i tuˬ kaꞈ maˇ loˍ. Lehˬ shu hk'aˬ hk'e k'oˆ maˍ leh hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ kaꞈ ngaˬ hui na tuˬ maˇ loˍ. Ngaˬ hui haꞈ ve ngaˬ hui ve awˬ moˍ chi awˬ pon ngaˬ hui maˇ taˇ leh, ngaˬ hui maˇ luˬ leh, ngaˬ hui maˇ te leh, ngaˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ keu leh, ngaˬ maˇ ga piˇ leh ngaˬ hk'aˬ hk'e hk'e ve chaw hpehꞈ tuˬ ve le. Yaꞈ shi htaˇ yaˇ paˍ yehˇ hk'a shuˍ shawˍ a leh dawˇ nyi a nyi. Ngaˬ awˬ to chaw hk'aw lo maˇ chehˇ leh, chaw hk'aw lo maˇ ga leh, chaw maˇ te maˇ te piˇ k'o, ngaˬ aˬ htoꞈ ma tcuhˉ kuiˬ cawˬ tuˬ ve chaw hpehꞈ tuˬ ve le. Chi ve htaꞈ nyi ma awˬ hk'aw lo keu taˍ ve awˬ hk'aw lo daꞈ ve htaꞈ te ve teˇ ceuˬ, chaw hk'a peuˬ awˬ pon te leh te hpehꞈ ve hk'e, yehˬ yaˇ k'a yaˇ tehꞈ k'oˆ yonˍ ve chaw awˬ pon leuˉ leh daꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui te tuˬ loˍ ve yoˬ. Teˇ nyi le le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ htaꞈ peuˬ k'ai piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve naˍ paw chi ve a shu hkawˇ na chehˇ ve le. Kaˇ gaˇ ve bon hkawˇ ceh na ve laˇ. Te cawˇ ve bon hkawˇ na ve laˇ. Cawˇ ve bon hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na ve laˇ. Ngaˬ hui ve naˍ paw chi teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma htaꞈ na chehˇ le. Ngaˬ hui ve mehˆ shiˍ chi aˬ htoꞈ ma nyi chehˇ le. A shu yawˇ htaꞈ haꞈ ve chaw htaꞈ ceh nyi ve laˇ. Loˍ chehˇ cuˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve teˇ hpaˍ, ga piˇ cawˇ ve teˇ hpaˍ, maˍ piˇ cawˇ ve teˇ hpaˍ, mawˬ ve kaꞈ maˇ mawˬ pawehˇ te ve laˇ. Ngaˬ hui ve mehˆ shiˍ chi mehˆ cuˉ ve laˇ. Ngaˬ hui ve laꞈ sheh hkui sheh chi awˬ daꞈ daꞈ-e cawˬ ve kanˉ te g'a ve, laꞈ sheh chi che piˇ-a htaˇ awˬ bon cawˬ ve, pehˉ-a ve laꞈ sheh k'oˆ ve chi teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ. Che piˇ ve teˇ yanˇ hk'aw lo che piˇ tuˬ ve, nawˬ ve hkui sheh chi huˉ-a ve teˇ ceh k'o teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ. Maˇ k'ai k'o awˬ bon maˇ cawˬ. Hk'aw hk'aw lo k'ai tuˬ ve le. Ca taw G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ chi teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ yanˇ maˇ chaweh yehˇ chehˇ ve le. Leuˉ leh G'uiˬsha yawˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha hk'a shuˍ piˇ laˇ ve ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ, ngaˬ hui ve haꞈ ve chi teˇ maˬ chi, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ laˇ ve chaw htaꞈ ceh k'awꞈ haꞈ chehˇ ve laˇ. Haꞈ luˬ maˇ diˬ ve chaw maˇ haꞈ puiˉ ve laˇ. G'uiˬsha haꞈ ve hk'e le ngaˬ hui haꞈ puiˉ cawˇ ve maˇ heˆ laˇ. Oˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chaw moˍ chaw cuˇ awˬ kaˬ lo ngaˬ hui g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ piˇ laˇ ve awˬ hk'eun hk'aˇ htaꞈ cuˇ te tuˬ ve cawˬ maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, teˇ nyi le le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ awˬ to awˬ pon ceh dawˇ nyi leh, haiˬ ve htaꞈ dawˇ nyi leh, haiˬ ve htaꞈ te leh nyi hk'aˇ suh leh ha lehˬ chehˇ ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ a shaꞈ teꞈ htaˇ kaꞈ awˬ bon cawˬ leh, co ha awˬ pon kaꞈ awˬ bon cawˬ ve, daꞈ ve htaꞈ te ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˬ g'aˇ maˇ nuˇ leh, nyi ma pfuhˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a lehˬ te tuˬ loˍ ve, ngaˬ hui te g'a ve hk'e hk'a lehˬ te tuˬ loˍ ve, teˇ pawˆ maˇ heˆ, nyiˇ pawˆ maˇ heˆ, teˇ hk'aˇ maˇ heˆ, nyiˇ hk'aˇ tiˉ maˇ heˆ, teˇ g'aˇ tiˉ maˇ heˆ, chaw hk'a peu-eˬ aꞈ, teˇ pawˆ tiˉ maˇ heˆ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ te tuˬ loˍ ve awˬ lawn G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw viˉ nyi teˇ hpaˍ, daꞈ ve htaꞈ te leh daꞈ ve htaꞈ awˬ bon maˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ mawˬ htaˇ nyi ma maˇ luˬ leh, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, Nawˬ awˬ pon awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ ve yoˬ. Nawˬ awˬ pon awˬ yanˇ gaˬ tuˬ yoˬ. Chi pa taw daꞈ ve htaꞈ te leh daꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a ve chaw hpehꞈ piˇ-a veuˬ. Haiˬ ve htaꞈ te leh chi teˇ caꞈ naꞈ kaꞈ haiˬ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ ve chaw ngaˬ hui maˇ te leh, ngaˬ hui aꞈ te leh ngaˬ hui aꞈ peu-eˬ ve mehˆ leh ngaˬ hui ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hawˍ haˉ awˬ pon awˬ vaˇ co-e hk'a gaˬ kaꞈ awˬ bon g'a ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh a shaꞈ teꞈ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nyi hk'aˇ suh leh na yuˬ leh te chehˇ ve, chi teˇ caꞈ naꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ a loˍ htaꞈ te leh awˬ bon g'a ve hk'e le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ kaꞈ chaweh nawˬ te-a ve kanˉ lehˬ chi ve yoˬ tehꞈ, ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon k'awꞈ chiˇ piˇ laˇ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, daꞈ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ awˬ pon nyi ma maˇ luˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh coˇ caˇ leh, daꞈ ve htaꞈ maˇ maˇ k'awꞈ te k'ai tuˬ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ.